Hallelujah, praise the Lord. Kaitor belai ke kaham, bini Hamjakma Hamjakma paiflaya. Ozoro belai ke no thung khazake Tongthokgui, tai Kaitor no hambairu. Russia bari fellowship dinini sal ketal tai ozora kaham. Belai ke no nobar sip tai ozoro 3 hours journey ni porewo kaisa thayo bathagui tonglayo tai ojagao bathagui rest khlai tonglayo norok nugui mankhana place belai kheno naithok nok Mizoram haise yango belai kheno naithok tok oja o thayo phai sokbaijak obo kaidoni hamari nok nugui mankhana obongka puro bosong tai ojora kaham o thayo phai sokbaijak Kaitor na hambairu oboni bagino chini Kaitor belai kheno kaham bokibia tai yakaria sarbrum no bini busarongni logio tongo tai protection ruboi lama lam kolokna sep kaham tai journey obo Kaitor hamari khlaimani bai bini sek jora o sep kaham mankha oboni bagai Kaitor no hambai ruboi bo rebaya haleluya oboni bagino sawi mandi Kaitor Nono anu belai kan Hamjakgo Sarbrum Molbrumni bagai Kaitor nini ani bagai bujaka haleluya Sarbrum Molbrumni bagai Jisu nini ani bagai bebak tektono rujuka Molbrumni bagai Jisu nini bagai bahan sekak jaka Molbrumni bagai Jisu nini ani bagai Nono anu akaham a thimungno nawoi a Molbrumni muthang jakmuno reka haleluya aboni bagainya sawi mandi Nono anu Hamjak sungnai jottoni se kotor abo baithang Kaitor abo baithang Jisu a bo Hamjakmani bagaino bo baithang nini ani tektono baithang cross hakao bo nini ani pojano nakha hallelujah praise the Lord belai keno Kaitor hambairu dinni sal ozra kahamno rui tongmani bagai Kaitor simil lobjak thung Sarbrum tai Molbrumni no haleluya oboni bagina sawi mandi lobjak nani jugo baithang Jisu simi haleluya nini ani bagi bebak satok jak mono bona khatai kahamno rekha a Molbrumni muthang jak tabu nini ani bagi haleluya oboni bagino Kaitor Nono anu belai ke Hamjak